êpul gru Đêga tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar lăn klei săm drŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya bang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul hlăm găp khăp iêng găp dŭm êmơ sang đŭng săp lui đêm rak niu dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, si ngă drei ƀuh ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei, anak Đêga čư̆ čhiăng drei. Snăn si ngă amâo mâo thâo mguôp ôh. Tơdah msĕ si klei kâo kăp blŭ, kăp hưn anei si ngă, thâo mă knŏng klei bi mtah ih dlăng gơ̆. Knŏng klei dlao wač, mưč mač, dŭm anăn yơh. Snăn kâo dôk mĭn kâo dê pô, tơdah kâo dlao hŏ, kâo kriăng dlao gơ̆ roh pô dih. Hlei roh pô? Yuăn klin dih mă lăn drei, Yuăn klin dih krư̆ đăl drei, Yuăn klin dih bi mdjiê drei. Ih ƀuh yơh. Snăn lu snăk. Si ngă, snăn ñu bi hriêng lu snăk. Ñu lač lĕ tơdah msĕ si dhan ñu lač amâo mtuôp hŏng ana. Snăn ñu amâo mâo dưi mâo hdĭp ôh, ñu srăng krô, ñu djiê. Djŏ leh, jing snăn, jih jang klei anăn, anăn jing klei blŭ Aê Diê. Ih ƀuh yơh. Snăn bi mnuih drei lĕ mdê. Ñu blŭ mdê, ñu ngă mdê, snăn drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn yơh kơ klei blŭ anei, ngă YouTube anei, snăn kâo amâo ăl kơ ayŏng anei adei dih ôh, kâo či hưn mdah blŭ ya bruă cộng sản ngă kơ djuê ana Đêga drei. Mă lăn drei, kăm ghă drei đăo Aê Diê, bi mdjiê Y Bum Ƀuôn Yă, ƀuôn Kŏ Tam, xã Ea Tu, thành phố Buôn Thuột, tỉnh Đắk Lắk. Leh bi mdjiê ruôt hĕ Y Ku Knul, ƀuôn Dŭk, phường Ea Tam, thành phố Buôn Thuột, tỉnh Đắk Lắk. Leh anăn krư̆ Y Krêč Ƀuôn Yă 13 thŭn, dŏ anăn kâo hưn khua pô mtô drei. Kâo amâo mâo hưn dŏ anei dŏ dih ôh. Ưn hmưn, jih jang klei kâo ngă anăn jing si ngă, snăn jing čiăng kơ jih jang phung drei sa ai mrăm mbĭt. Ƀiădah snăn, ti anei kâo amâo hưn anăn ôh. Snăn dơ̆ng mơ̆ng tlam hruê, mơ̆ng tlam dih, ñu msĕ si dlao wač, amâo jăk ôh dlăng. Ñu dơ̆ng blŭ ƀai dơ̆ng mơ̆ng tlam hruê. Snăn hruê anei ñu dlao wač. Snăn nick ñu ti anei, Gô Muông Mít. Ih ƀuh yơh, ih dlăng. Hlei nick ñu Gô Muông Mít ih thâo yơh. Hlei pô ñu ih thâo yơh. Snăn ti anei lĕ, si ngă klei ñu dlao, ñu dlao kâo lĕ, ñu čiăng hriê kơ anei. Snăn pap mñai, đa amuôn, đa adei, đa amiêt awa khua mduôn. Lu snăk mnuih čiăng hriê. Blŭ hŏng kâo, hrăm hŏng kâo, kâo amâo thâo kral ôh pap mñai. Kâo ƀuh yơh hlăm Facebook kâo, hlăm điện thoại kâo, tám cuộc gọi nhớ, 10 cuộc gọi nhớ, kâo wĭt iêu yơh, kâo wĭt blŭ yơh. Snăn si ngă, ñu blŭ hŏng kâo sa blư̆ jăk mơh, dua blư̆ hŏng tlâo blư̆ mdê yơh. Ơ ayŏng, hlơr yơh ñu lač kâo amâo lŏ dưi dôk ôh. Snăn, ih brei wĕ kâo nao hŏng ih anôk êđăp. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, amâo mâo ênưih ôh hriê kơ anei. Dua boh čar gao, amâo mâo ênưih ôh. Si ngă, djiê sa yun, hdĭp sa yun, găp djuê êpul ah. Snăn yơh, leh anăn msĕ si, kâo amâo lač anăn ôh hŏ, kâo kăn lač ƀuôn leh. Nick ñu ti anei, dŏ email ñu, @gomuongmit, ih kčoh Facebook ñu Gô Muông Mít hlei pô ñu, ih thâo yơh. Čiăng hriê ktang tĭt mtam yơh. Ăl kâo amâo brei êlan kơ ñu hriê, ăl kâo amâo tŭ drông ñu. Si kâo thâo tŭ drông. Mbloh ñu hriê truh ti anei. Ñu čiăng kơ mô̆, amâo mâo mô̆ ôh mbloh. Ih ƀuh yơh. Ñu čiăng kơ ung, amâo mâo ung ôh. Ti anei anôk knap snăk. Ih ƀuh yơh. Leh kơ gŭ tinăn. Leh kâo êlan kăn kâo thâo bĭt leh. Kâo amâo brei ñu hriê ôh, kâo amâo blŭ ôh, ñu dlao wač kâo lĕ, ñu bình luận kơ kâo lĕ. Hlăm dŏ msĕ si YouTube kâo đăng anei, ya bruă drei ngă, djăp mta bruă, pô ngă bruă knhâo drei srăng dưi. Kâo lač snăn. Snăn yơh ñu blŭ hriê. Si ngă ñu lač tinei, loh ama ŏng amâo thâo čih klei Êđê dôk hơăi gơ̆, ñu lač ƀuh yơh, hơăi giàu sắc mơh, gơ̆ giàu năng mơh. Ih ƀuh yơh, ñu lač ñu thâo. Ih ƀuh yơh. Loh ama ŏng amâo thâo čih klei Êđê dôk hơăi gơ̆, ñu lač. Ih ƀuh yơh. Email ñu Gô Muông Mít, Facebook ñu lĕ Gô Muông Mít, email ñu lĕ @gomuongmit, ih dlăng tinăn. Pap snăk găp anei jih pul ah. Snăn ih đăm ăl ôh kơ kâo amâo brei ih hriê, čiăng hriê ti ala čar Thái Lan anei. Ih dlăng ti anôk rup ñu dŏ ñu đăng anei, msĕ si ñu bình luận anei. Anôk Facebook kâo anei. Snăn yơh, kâo huĭ ih hriê. Leh ih hriê anăn sa mâo klei mâo mbhă bi êlan. Dua lĕ, ih hriê lĕ, ih čiăng kơ ung, čiăng kơ mô̆, amâo mâo ôh. Leh ih hriê lĕ, ih čiăng nao čar Mi kăn mâo rei. Snăn yơh, dôk mơ̆ng anei truh mơ̆ng anei đa, hlei hriê amâo mâo ôh klei arăng ngă jhat ti Việt Nam dih. Si ngă, hriê truh anei ñu wĭt yơh ñu dih. Ih ƀuh leh mrâo anei, an ninh Đắk Lắk ñu đăng. Phung Gia Lai, lu snăk ñu wĭt. Ñu čiăng hriê aguah hriê, čiăng hriê tlam hriê, čiăng wĭt wĭt, leh wĭt. Pô ba gơ̆ anăn ñu lač, mplư ñu, lač nao čar Mi, nao čar Prăng. Pô ba ñu anăn yơh jing, brei ñu ngă YouTube. Ñu amâo mâo čiăng ngă ôh ñu lač. Hlei leh brei ñu ngă. Klei Yuăn kăn thâo, blŭ kăn thâo. Ƀah ñu hriê lĕ, ñu hriê ñu čiăng kơ mô̆, ih ƀuh yơh. Kâo ƀuh ti anăp mta kâo yơh. Čiăng dôk mô̆. Amâo mâo mô̆ ôh ƀơi anei, pap mñai. Snăn mơh, nick ñu anei. Snăn ñu lač tinei, bruă ya djŏ, bruă ôh ñu lač, ya ngă loh ah. Ih ƀuh yơh. Snăn kâo tui klei blŭ ñu hŏ, lŏ čiăng tlao. Si ngă diih thâo mơh găp anei jih pul. Email ñu anei, @gomuongmit. Ih ƀuh yơh, ñu čiăng hriê kơ anei kâo amâo brei ôh, pap mñai. Tơdah kâo lač anăn leh mbloh anăn dleh kơ ñu mơh, ar ƀâo ôh. Knŏng kâo ƀâo mă email ñu leh Facebook ñu. Tui leh. Msĕ snăn. Snăn yơh, hriê tinei amâo mâo ênưih ôh. Hriê tinei lĕ ih mâo prăk kŏ ih dưi. Leh anăn ih hriê lĕ klă msĕ hmei hriê anei. Ih amâo huĭ ôh. Jing lĕ aduôn aê ñu thâo klei mĭn ih. Liên Hiệp Quốc ñu thâo. Si klei ih čiăng, ya bruă ih ngă ñu ƀuh. Mâo guôn ñu lŏ êmuh ih ôh, ñu dlăng grăp hruê grăp hruê. Mnuih kđi čar hĕ, mnuih đuĕ tlĕ mô̆ arăng hĕ, mnuih ngăn drăp lu ñu thâo jih ñu dê, mnuih tlĕ ngăn drăp arăng đuĕ. Ñu thâo yơh. Truh kơ anei, tơdah ya bruă ih ngă, amâo mâo klă kđi čar ñu amâo čiăng ih ôh, msĕ snăn. Snăn, amâo djŏ ênưih ôh, anăn yơh kâo amâo čiăng ba ôh. Snăn mnuih anei, kăn mâo leh 10 blư̆ kâo blŭ hŏng ñu. Ƀiădah hruê anei ñu dlao wač kâo yơh. Ya ngă, ñu čiăng hriê jing, ih ƀuh yơh. Ñu bi ƀuh dôk ih hruê anei, tinei amra đuĕ jih yơh gơ̆. Tui si klei lač, ih ƀuh yơh. Snăn, lu leh drei ƀuh, nao čar Mi, čar Canada. Snăn ti ngày 19 anei, ƀiă riă anei. Lŏ dơ̆ng nao dơ̆ng mơh, ti anôk nao. Nao ti čar Úc, mrâo anei nao leh ti čar Mi. Snăn kâo tuôm hưn leh ti ih ƀuh leh. Kâo ka jhŏng hưn anăn gơ̆ ôh. Leh kâo kăn dưm rup gơ̆ lei, leh gơ̆ blŭt ti dih kâo dưm yơh. Ya ngă drei pap. Ya ngă, si ngă mbloh, arăng ngă kơ gơ̆, drei amâo dưi lač anăn ôh. Snăn yơh pô anei, dŏ email ñu anei Gô Muông Mít anei. Si ngă. Ñu đăo, kâo iêu ba ñu, truh tinei. Ñu srăng nao dễ dàng pơ čar Mi yơh, pap mñai ih dei. Amâo mâo ênưih ôh, dleh snăk. Snăn yơh, kâo khuyên ih, dôk hlăm ƀuôn sang yơh, duah ƀơ̆ng huă yơh. Dŏ Facebook ñu Gô Muông Mít, dŏ email ñu lĕ @gomuongmit anei, đăm ih ăl ôh kâo amâo ba ih. Kâo pap ih. Kyua ya ngă, tinei ñu knap snăk. Knap snăk. Si ngă, asei huă amâo mâo, djam ƀơ̆ng amâo mâo, prăk sang amâo mâo. Snăn phung hmei kơ dih, ñu pia gĭr yơh. Dah wĭt ih thâo leh, grăp hruê, grăp hruê, ur nao blŭ nao klei Yuăn klin bi mdjiê djuê ana drei, ngă jhat kơ drei. Snăn ñu amâo lŏ rông ôh. Snăn yơh, jăk leh ih dôk kơ anăn. Duah ƀơ̆ng huă yơh, kâo kăn duah ăl kơ ih dei đeh lei, kâo pap brei kơ jih jang klei ih dlao wač kâo, ya ngă kâo amâo dưi iêu ba ih. Djŏ leh, leh êlan kâo kăn thâo bĭt leh mơh. Leh anăn đuĕ mnuih aduôn aê ñu kăn čiăng lei. Aduôn aê ñu amâo čiăng ôh. Snăn yơh jih jang klei anăn, kâo klei pap kơ ih, msĕ si adei anei. Kâo amâo lač anăn ôh, kăn lač ƀuôn êlan lei, ñu pia kâo giữ bí mật čiăng kơ đăm dleh ih. Msĕ si tinei anei. Gỗ muông mít anei. Nick ñu anei hŏ Gỗ muông mít. Leh anăn lĕ email ñu lĕ @gomuongmit. Msĕ snăn. Snăn drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn yơh jih jang kâo klei pap kơ ih adei, leh anăn jih jang klei anăn kâo amâo dưi iêu ba ôh. Snăn năng ai ñu mâo pô mkăn srăng iêu ba ih, srăng atăt êlan kơ ih đăm rŭng răng ôh. Msĕ snăn. Snăn yơh dôk jăk. Snăn êlâo. Snăn tinei mmông jih leh, êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu, kăp đĭng hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mtrăk News, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan êdei, lŏ sŭp dơ̆ng lač jăk lu. Pul kru Dega tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêr atăt mưk ŭp hŏng klei đăo ênang. Lĭng kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm trŏ. Knŭk kna, knŭk kna, lăn ya wang čar Êđê.